Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi mi tampin question ihin bol uvin, thudoh phat chenga kimu ahin, hiche hi tu chunga separate administration idelna chung uva hi akisamkaina um behseh lou ahin, hijongle tua igentheina ho Meitei le Kuki in gal ihin nei uva kona vang hi, hiche a kona hi hetdoh thei tampi um ahin, hichea Meitei hon ikho iveng ho, igam ho manlou theh theh a, Milong ho toh ina kidou lai uva patna igam ho ijat ham khat ina lahpeh ho hi, hiche ho toh hin iga hisap ma hile vang chu, Kuki chate ikivaipoh dan u le i system pau hi ikhel lou jeh uva hiche tobang thil ho hi hung lhung jeh a, gam hoi tahtah ahilouleh gam poimo tahtah ho ichan jina ho hi haosa jeh ahi ti ho hi mudoh ahin, hijeh a chu tu chunga hi mi tampin thudoh nahin bol uvin, hiche chungchang hi ahithei ahile khatvei hin seichen in tia jong hi avel avel a nahin doh jeh uva chu, hichea haosa a kivaipoh le kivaipoh lou, aphat le aphat lou dan bou hi ihin sei diu ahin, hichea haosa system a ikipoh u hi apha mong mong e, apha mong mong poi ti vang hi eima thutan ding jong ahipoi. Hijongle mipi hon ihet themna diuva haosa a kivaipoh aphat dan le aphat lou dan ho hi point thum thum in hin sei u hitin, hichea chu eihon idei dan a ina kilah uva, hiche dungjuia chu vaihomna inpi hihen, ahilou ahile kiloikhomna jat chom chom ho hijongle, hichea kona chu ilung u iga kihon theina diu ahilou ahile, tu chunga haosa a kivaipoh jeh a hiti ham khati ham ti ho hi neocha het theina diuva ihin sei diu ahin, chule tu le tu dinmun a hi gave leu hen, India le Pakistan umdan jong hi tension mama ahitan, Ukraine le Russia tobang ahilou ahile Israel le Palestine tobang hung soh jing maithei ahin, hiche chungchanga jong hi Indian government in jong nasatah a kigotna anei a, Pakistan government in jong nasatah a kigotna anei uvin, mun chom chom a kona kithopina tampi aboldoh tauve ti ho jong hi mu ahin, abonchan keiya hung kisei le vang hung sot ding ahin, hijeh a chu tu chung boina tile hen, Jammu and Kashmir gamsunga thingnoi hon milham ho tampi agatha uva, imacha suse lou ho tampi agatha jeh uva, Indian government lunghanga alethuhna dinga tohgon anei jing laiya, Pakistan hon gal semna ding tohgon anei uve ti ho hi ihet themna diu le, hiche chungchanga hi ichan geiya kigotna anei u ham ti apoimo ho bou neocha ihin sei diu hintin, amasapen a hi gave leu hen Pakistan lang hin sei u hitin, Pakistan te hin itobanga kigotna anei uva, tu le tu a hi ichan geiya pan alah u hitam ti hi gave lha leu hen, tu le tu a hi Pakistan in India toh kiboina chungchanga hiche Pahalgam kitina attack jeh a hi India in ichan ham khat a pan ahin lah le, tuilonna ho, tuilong ho jong ichan ham khat a dam ho jong hita chu cancel abol uva, agamsung uva tui lha talou ding, tui ho hi India gamsunga nunglutsah ding ti ho, heikoi ding ti ho jong hi tohgon tampi anei u ahin, itiham khat na alha uva hijongle apun a alha diu ahilou ahile athu thu a, tua hi Pakistan warning pe masa talou ding, adan chu dam atinna ho hi, adam ho uva hi tui ahung tam behseh a, lhadoh ding ahi ahijongle amasa a chu Pakistan ho hi inform kibol masa, kihetsah masatna, hiche dungjuia chu India in jong tui alha ji ahin, ahinla tua hi koimacha India te in Pakistan te inform bol talou ding ti hi ahin, ajeh chu treaty dan sign ana kibol, hiche kinoptona sign kibol pa chu cancel kibol ahitai ti, suspend kibol ahitai ti hi iga het theina diuva in sei u ahi. Hiche chan geiya chu India in pan ala ahitan, tua hi Pakistan in China gam a kona hi PL-15 missile ho hi order abol uvin, hiche ho hi tua hi India toh border dunga jong hi deploy ti chu akoi pan tauve ti ho chan gei jong hi mu ahin, ijat alah uva ahilouleh Pakistan in PL-15 missile ho hi China gam a kona ijat akichoh uva, ijat akoi u ham ti vang hi akisei chet pon, hijongle amaho railway minister pan news a ana seina a chu ahile, news reporter ho henga report ana bolna a chu ahile, tuletua hi Pakistan in India lang nga a hi missile 130 lang hita chu fit sa kikoi ahitai tia jong hi phondohna ana nei ahin, hita hi PL-15 missile ho hi China in tunaicha a asemdoh jou pan, China in jong ahajah pen loi. Hiche a range ho hi iga sei ahile chun, masanga eihon Russia gamsunga missile ina kichoh u S-300 ti ho toh hin kibang thim ahin, ahinla India in tuletua hi S-400 ho jong kinei ahin, boi kit lou ahin, hijongle Pakistan te kigot dan ho hi iga het theina diuva ihin sei u ahin, India le Pakistan kikah a nasatah a boina aum tah jeh in, alang alanga government ho hin kigotna anei uvin, hichena a hi Pakistan hon China gamsunga kona PL-15 missile achoh in India lang ngatsah in tua hi atung pan tauve ti ho jong hi mu ahin, ahile India in, Indian government in itobang kigotna anei em tile, Indian government in tua hi France ho toh relation sem uvin, France toh hin deal khat sign abol uve ti jong hi mu ahin, mega deal ti ahin. Hichea deal abol u, sign abol pau, kinoptona sign abol pau hi ahile, France gam a hi Rafale jet fighter tina ahin, jet fighter min ahin, hichea hi alim jong aumin. Rafale 26 jet fighter hi order abol uve ti ahin. Hiche hi ga het thei dinga chu supersonic missile ho jong hin a attack thei lou. Hiche tobanga hat ahin. Hijeh a chu Rafale jet fighter ho hi India in jong 26 tua hi order abol e ti jong hi mu ahin. Mi khenkhat chun India in ipi bola 26 bou order abol ham ahilouva ahile 30 beh ahiloule 25 ti lah a ho bol ding ahin, ipi bola hiche afrak number to, afrak deu hi order abol ham tile ihet themna diuvin gasei leu hen. Hiche Rafale tu chunga India in 26, 26 order abol pen jong hi news a akisei dan dungjuia chu ahile hiche laia jong hi imu diu ahin. Hiche hi kum 3 sunga India gam sunga ahin thahlut diu. Aban le itiham khat a setna um jongle France gam sunga nungpoh kit talou ding, India in India gam sunga asem dan ho jong kijil ding, India gam sunga ijakai repairing ho jong kibol thei ding. Hiche tobang agreement chu kisign a 2028 sunga hi abona suhkim ding. Itiham khat a ahung boi thima ahi jongle 2030 sunga hi ijakai complete dinga hi kihoulhahna deal abol u ahi ti ahin. Hiche hi ei India gam suma chu iga hisap mai le chun 63,000 crore man ahi ti jong hi iga het theina diuva in seiu ahin. Hichea amahon 26, 26 khelkhel order abol u hi ipi jeh a hiche hi 26 order abol ham ti ahile, hiche hi Rafale ho hi aircraft, ship ho ihet diu ahin, long len tahtah aircraft ho ahi koi ding tina ahin. Hiche ihet diu ahin, amasa a jong chu INS Vikrant chungchang ho jong Kuki Channel langa chu ina sei u ahitan. Hiche INS Vikrant kiti hin apoh thei hi, apoh thei jat hi 26 ahin. Hijeh a chu hiche long in apoh thei jat chet chu tu chunga hi France gam sunga Rafale ho hi order abol u ahi. Hiche vanleng ho hi tui chunga kingahna ding umlouna ho, airport umlouna ho a jong hi, hiche tobang long len tahtah ho, aircraft ho hi aum pouva ahile chun, hiche vanleng ho hi anop le hichea kona lengdoh thei, anop ma ahile hiche chunga jong hi nomtah a kinga thei ahi ti chu iga het thei na diuva in sei u ahin, tu le tu a jong hi India le Pakistan kiboina a hi sang mama alang alanga hi nasatah a kigotna anei u ahin, hijeh a chu hiche tobang jong hi India in itiham khat a apoimo ahile jah jing thei dinga chu hiche tobang tohgon ho hi anei uva, France gam a kona Rafale jet fighter ho hi 26 India in order abol in, China gam sunga Pakistan in PL-15 ho hi, hichea PL-15 missile ho hi order abol e ti chu India kigot dan le Pakistan te kigot dan neocha iga het thei na diu le, tu le tu a India le Pakistan kiboina chungchang ho a ichan geiya gamte nin kigotna anei uvam ti neocha update ihin bol thei ho hiche chan chu ahin, tuhin igam sung uva haosa um le umlou ahilouva ahile haosa system a ikivaipoh dan u aphat dan le aphatlou dan neocha kahin seichen nom in, hiche na dinga hi haosa um phatchom dan le aphatchom lou dan gasei leu hen. Masanga Kuki chate hi British khanga kona, ipu ipa khanga kona haosa a hung kivaipohpi ihiuvin, hiche haosa a ihung kivaipoh jeh uva hi British hon jong ina khoi thei lou u, ahilouva ahile government in igam ho jong hi capture abol gotna ahile, a capture thei louna chu ipi jeh ham tile haosa system a ikipoh jeh uva hi, jat dang, nam dang system ho toh akibah lou jeh a jong hi ina khoi thei lou ahin, tua hi aphatna point thum gasei leu hen. Akhatna a chu ahile Kukite kivaipoh dan vetsahna. Kuki chate chu haosa a kivaipoh, chief system a kivaipoh ahiuvin, amaho lah a thunei pen chu chief ahi ti hi mi jousen ihetna khat le government in recognize eibolna khat, ipu ipa khanga kona hiche tobanga chonte, hiche tobanga hung kivaipohte ihiuve ti hi min ihetnau ahin, anina a chu ahile Kukiten gam kho ihaonau ahiloule thinglhang dunga kho le veng isat uva, kho isat uva gam itoupha theina ho hi haosa um jeh a chu gam ho hi kitoupha thei a, hiche lai hi keiho gam ahi tia hi claim kibol thei ahin, haosa ana um hih henlang, tua Churachandpur tobanga Lamka khopi, Kangpokpi khopi, hiche tobanga hi ana kivaipoh henlang hile, igam u thinglhang kochom ho hi Meitei ho hin nomtah a forest reserve a iphondoh peh diu, ahilouva ahile sanctuary a iphonpeh diu ham, ipi ham khat na hi ilahpeh peh jeng thei u ahin, ahinla gam alhang tina hi eiho hin ikivaipoh dan uva, haosa ikivaipoh uva, lou ibol uva, kho isat uva hita chu ina toupha, ina toupha u le, tunia igam sung uva hi forest reserve ti ho hi um behseh lou ahi ti hi aphatna khat chu hiche chu ahi kit in, athumna a hi ahile, haosa dan jeh a government in ima eilo thei lou ahi. Tua hi haosa ho jousen, masanga patna haosa kitup tah ho chun lekha hoitah anei uva, hiche lai mun, hiche lai mun chan hi keiho gam ahi ti hi lekha hoitah ana nei uva, akoi mi, Milong ho toh ichenkhom vang uva chu, Milong hon jong igam u hi ahin tohkhah ding tengle haosa upa ho kihouto uva, hiche lai chan hi keiho gam ahin, nakhoi theilou diu ahi, alekha um hih jongle, hitia chu hiche lai chan hi keiho gam ahi tia hi ahetna khat ana kibol jeh a, hiche ho jeh a chu Milong ichenkhompiu ho jong hin igam u hi akhoi theilou ahin, hijeh a chu kho le veng tampi ihin nei uva, haosa hon alhang alhanga ahin toupha u le, tuni chan geiya hi Kuki chaten gam lentah inei thei u ahi ti hi ahin, ahile tua hi aphatlouna hin sei kit u hitin. A point khatna a chu haosa kivaipoh jeh a koima kikhol lou. Khosung, vengsung isat vang uva hi haosa ti talouva, khochaga ho jong koima kikhol tahtah a, thinglhanga building sang tahtah a sa a, ahilouleh kho develop mongmong, in 300 400 umna hi umlou. Ipi jeh inem itile haosa ikivaipoh uva, haosa in a rule hi hoitah a ahin man lou jeh a, khochaga munemna anei a, khochaga hi musitna anei jeh a chu, anop hunhun a, agam a kona, akho aveng a kona anodoh thei jiji a chu, anodoh jiji a hi, koimachan haosa kho a cheng ho hin kihol tah a, hiche kho a hi ken building tung inge katin, kanei kagou kisep inge ti hi umlou, hiche ilhahsamna khat u ahi. Hiche haosa ikivaipoh jeh uva aphatlouna tah khat ahi. Milong ho ichenkhompiu ho khu authority a kipoh ahiuvin, khosunga achennau, a in mun ho khu, achenna mun ho khu, itobanga haosa toh, chairman toh, secretary toh kitohmo jongle, achenna in mun chu ama a ahitah jeh a chu koiman amoh dalhah theilou. Hijeh a chu akho hi in hung tam deudeu va, hitia chu hung pung, hung pung a, akho ho hi nasatah a develop hung um ji ahin. Development ho jong hoitah tah a hung tengle ahin sem tahtah ule, ama ama gam, ama ama in mun hoitah tah a ahin kisem teng ule, akho aveng ho chu hung khangtou thei ahin, ahinla eiho chu hiche chu ahipoi. Haosa khosunga cheng kiti chu in akisah a, in achen a, itiham khat a haosa toh akilungnop mo ahile haosa in akho a kona apehdoh jeng thei. Ama nop le da umlouva, anodoh thei ahijeh a chu, khochaga koima kihol tah a, khosunga anei agou kisep umlou ahi ti hi, hichu haosa a ikivaipoh aphatlouna akhatna ahin, anina ahi, ahile, haosan khochaga ngailutna neilou. Haosan khochaga ngailutna neilou. Ka khochaga ahin, ama hi kei kho a cheng ahin, ahahsatna, alhahsamna, ahilouleh aneilou, ken kithopi nge ti tah sanga hi, khochaga hi sum nehnopna inei uva, khochagan amu ding dol sum le pai hihen, achan ding dol khosung veng sunga hijongle, haosan kitup tah a apeh talou jeh a, masang ipu ipa khanglai a chu, kho khat na cheng khom kiti chu, nang haosa chom nahin, nang hiti chom nahi ti jong hi ana um behseh lou, kingailu tah a ana cheng uva ahitah chu, achan ding lom ho chu, haosa chan ding chu haosan akilah a, khochaga chan ding dol chu khochagan ana kilah ahin, tulanga eiho haosa ho hi gave leu hen, khochaga neh ding jouse jong khochaga lol ameh tan uva, amahon akilah u ahin, chule kho le veng ho jong hi haosan achenpi hi lhom mong mong ahi. Haosa phaitol sunga chenga, ahilouleh Delhi, Mumbai, Kolkata a um uva, akhochaga ho bou hita chu, akho haosa hina a sum amu ho amanchah a, khochaga ho bou akho venga, akho veng tup dinga akoi jiji ahi. Haosa system ahung dihlou phatna chu, koimachan haosan jong khochaga ngailutna tahtah aneilou phatna chu, ichen dan ho, ikho chen dan ho hi lolhing tahtah theilou, pilhing tahtah theilou ahi. Hiche chu anina ahin, athumna a, achaina ding jong ahitan, achaina dinga hi haosan, kho aveng ahilou ahile, kho veng sanga sum ngailu jo ti ahin. Akho a mi atam chen ding haosa in adei jong hi ipi jeh ham tile, job card na mi masinga tam ding ahilouleh in atam ding, sum government a kona scheme mu ding ho tampipi mu theina ding bou a kidei ta. Hiche ho jeh a hi i haosa system ho hi mi tampin ihin deilou ahin, ihetthem diu katahsan in, hiche lang hi aphatna chu ahin, hiche lang hi asetna ihin seiu ahin. Ahinla hichea hi haosa ikivaipoh mongmong diu ahi, haosa suhmang mongmong ding ahitai ti hi ikisei theilou ahin. Hijeh a chu haosa ikivaipoh uva ahile aphatna chu ipi ham tile, tua igam toupha ho hi eiho a haosa ho, haosa ina kivaipoh uva, alhang alhanga ina toupha jeh uva chu gam lentah inei u ahi. Aphatlouna chu ipi jeh ham tile, tua hi gave leu hen, haosan akho chaga lungsetna neilou, ahilouleh kivaipohna ima donlou, ahilou ahile khosunga kho chaga hon kihol tah a in le lou abol lou jeh a kho khangtou theilou, hita chu um ji, hiche ho hi haosa a ikivaipoh jeh uva chu ikho iveng ho hi kho chagan jong ngailutna tahtah anei thei poi ti chu aphatlouna ahin, alhangpi a gasei dinga chu haosa um jeh a hi asetna ima aumpoi, aphatna jong hi tampi um jongle, hiche asetna jong tampi um kit ahin, hiche asetna ho chu ipi ti ham ti ahile, masanga ipu ipa khanga kona haosan kho chaga lungset tah a ana bol a, kitup tah a vai ana hop lai tobanga chu kivaipoh jing hen lang hile, imacha haosa chunga hi koima aphun umlou ding ahin, ahinla tua hi ivet na hile, achaina pena isei bang uva hi koima haosan akho chaga ngailutna tahtah neilou, akho chaga sanga sum bou ngailu a, sum muna ding bou a khosat ihung tam phat uva hi, hiche haosa system complain ahilouleh demna tampi hung umlou ahi ti hi iga het theina diuva isei u ahin, tuni chan geiya jong hi gave leu chun akho hoitah a haosan ahin toupha a, akho chaga lungset tah a ahin bol a, akho hoitah a ahin vekol ho chu koiman haosa complain kibol lou ahi. Ahinla amin maimai a haosa, job card, government a kona scheme mu theina ding maimai a khosatna haosa kahi ti a, ahilouleh nam lamkai in sum ahung hao phat na, gamdang ho ahin choh uva, gam le lou ahin choh uva, hichea chu kho chaga ahin sem u le, hiche ho a kona hi ichan ham khat kho haosa um jeh a boina tampi hung um dan ahi, hung kimu ahin, ahinla tuni chan geiya jong hi ka nam mite ho ka tep nom khat chu ahile, i system u hi sem dih u hitin, i system u hi sudih u hitin, hoitah a semtup phot phot leu hen, hiche ho a kona hi boina ding imacha umlou ahi. Ahinla i kho chaga sanga sum i ngailut laiseuva, koiman haosa system adei ding hi tahsan umlou ahi ti chu achaina a i ga sei thei u ahin, tuni Kuki News a i ga sei thei ho hiche chan chu ahin, haosa a kivaipoh dan, aphat dan le aphat lou dan neocha hilchet theina i hin bol ho ahin, chule India le Pakistan kiboina chunga gam tenin ichan geiya kigotna anei uvam ti ho jong i het theina diuva update i hin bol thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse na chung uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.